Plärts, käes on märts, peaaegu, 2-3 päeva on vist aega veel ja siis on käes märts, ehk siis kui ma siin alustasin metsategemisega, siis mulle tundus, et veebruariga saan selle asja kiiresti korda, võtame selle nii-öelda traktor tuleb, viib, toob kõik välja, kõik on nagu siuks-jauks tehtud, siis kuidagi läks kiiresti see veebruar nagu niimoodi ja läbi ta on. Aga meil siin on väga ilus, võiks öelda, et kevadine ilm. Näete siia, see on tee sisse saamiseks on meil suhteliselt selline keeruline, täna sai. Tagasi kindlasti on juba raskem, sest siis see lumi sulab ära, aga praegu ei olegi oluline siit minema saamine, praegu oli oluline siia saamine. Näete, teised võtavad juba, naudivad päikest, lumi kannab, nii et selles suhtes on hea käia, mul on vaja nüüd sinna metsa jalutada, mis tähendab seda, et ma olen väga loodan, et ta kannab, sest kui ta ei kanna, siis on väga keeruline. Asjad on mul pandud keelkuule, et ma ei peaks 2 korda käima. Ja kas midagi, lähme vaatame, mis me täna tehtud saame. Ega tegelikult on nüüd juba vaikselt läheb kiireks, et oleks vaja see metsategu ära lõpetada ja puud välja vedada ja muude asjadega pihta hakata, sest et nagu näete, päike paistab, kevad tuleb, plärs plärs, käes on kohe märts ja tahaks juba uusi asja tegema hakata, nii et teeme selle ära ja jätkame siis uute asjadega. No ei kanna, lumi ei kanna. Päike teeb ikkagi juba oma tööd. Aga vahepeal kannab ka, nii et täitsa mõnus on. Kes mind Instagramis jälgib, see teab, et ma olen vahepeal tegelenud selle vana hoone restaureerimisega, renoveerimisega. Ja seal selles suhtes on kohe lust jõuda metsa tagasi, sest et kui metsas suudad oma ketti ära nürida, siis sa oled ikka osav mees. Võibolla leiad kuskid mõne kivi, võibolla mõngi liivasem koht puul, midagi sellist, aga see on nagu minimaalne. Palkmajal. Naelad, kruvid, liiv, veel mingisugused ületused ja see pidev keti teritamine, keti vahetamine, see on nii tüütu, eriti kui sa paned ilusa värske keti külge ja siis sa avastad, et täpselt selles kohas, kus sa tahtsid oma esimest lõiget teha, on kruvi näiteks. Aga siin metsas, puhas lust, iga kord kui tangid teed, kergelt tõmbad viiliga üle ja töötab ja ühe ketiga saab teha päris palju. Nii et selles suhtes naudime siis seda värki ja hakkame langetama. Thank you.
Täna on väga raske. Oleks pidanud vaata tegema video sellest, kuidas ma selle lõkke põlema sain. Mul oli üks pakk tikke, kaks salfrätikut või kolm. Ja õnneks üks koht, kus ma sain natukene kased ohtu. Et oksad on täna hästi märjad. Selle lõkke üles tegemine võttis mul päris palju aega. Aga nüüd ta läheb mõnuselt. Kuna ma täna olen põhimõtteliselt üksinda, siin on küll mul väiksed abilised, aga oksi ma pean ise vedama, siis täna võtab räigelt palju aega. Et olen ühe paagi täie teinud, natuke puid ka maha saanud, aga ei ole väga efektiivne ja suure tõenäosusega pean tulema ühe korra veel vähemalt, sest noh, seal tagant, kus ma algul mõtlesin ka võtta, need jäävad järgmises aastas, need on terved puud, neil pole häda midagi, elavad veel ühe aasta. Siin, kus mul on need kahjustustega puud, need ma võtan nüüd ikkagi ära, vähemalt pean jõudma ära võtta, siis mul on esiteks traktor saab sisse sõita, teiseks siis on need kaelast läinud. Aga eks ma siis võtan veel mõne puu pärast poole ja teen nüüd väikse ühesõnaga kõik. Tänasest tööpäevast siiski suurt midagi välja ei tulnud. Siin on mul veel natukene oksi vedada. Natuke tuli materjali, seal taga üks puu oli täiesti mäda seest. Ülevalt poolt sai natukene paar nii-öelda palki ka. Aga üldjoontes on meil täna plaan, et me nüüd teeme lõkke peal natukene liha, natukene saia ja tunneme ennast mõnusalt. Ja siis suur tõenäosusega täna rohkem ei tee. Ja tulen ikkagi ühe päeva tulen veel tagasi. Nüüd on siis niimoodi, et paar päeva tegin siin tööd ilma filmimata. Siuksed ei olnud nagu 100%-lised tööpäevad, aga siiski küllaltki väsitavad. See soe ja sula ja paks lumi ja seal sumpamine ja see kõik võtab oma energia. Näete, siin nüüd on siis kaks viimast puud, mis ma maha võtsin. See on siis see minu metsanurk, kui esimeses videos mäletate, ütlesin, et siin on kaks puud, mis tuleks maha võtta. Nüüd nad on maas siin. Laasitud, oksad viskan kokku, sellega nüüd nii kiire ei ole. Täna enam ei viitsi. Ja lähen kohe jalutan ka sinna teise raielangi juurde, kus mul siis mets nüüd maha sai. Ja vaatame sealt ka natukene ja siis ongi selleks korraks on metsaga kõik. Ei saavutanud nii suurt ja grandioosset tulemus, kui ma alguses mõtlesin, et ma teen või saavutan, aga eks see aeg ja kõik nii-öelda võttis oma. Ja siis tegelikult ka ma olen rahul, ilusad puud jäid alles, nendega ma saan vähemalt aasta edasi oodata, kui üraks neid suvel ära ei söö, siis
saab veel 2 aastat oodata ja nii edasi ja nii edasi. Ehk siis ega mul nüüd nii häda ka ei ole. Tundub, et materjali peaks olema küllaltki piisavalt. Kuna vahepeal nüüd lumi peale sadas, siis seda nii-öelda natukene varem tehtud materjali, mis siis veebruari alguse poole tegin, seda ma nüüd tegelikult ei teagi palju seda seal on, see ei lume alla. Ehk siis kui nüüd traktor tuleb, traktoristiga on mul läbi räägitud, järgmine nädal äkki tuleb, et loodan ise kohal olla, saan filmida, saame selle nii-öelda unikusse ära tõsta ja siis on selge, palju mul materjali on ja siis on aeg kas sõisata või mõelda, et oleks pidanud ikka tublim olema. Aga lähme vaatame veel selle tagumise metsatuka üle ja siis hakkame juba vaatama kevadele vastu ja uutele väljakutsetele ja muudele tegemistele, et metsaga on nüüd selleks aastaks kõik, noh, see nii-öelda selleks talveks. Et järgmisel talv, no ja suure tõenusega ikkagi selleks aastaks, ega ma veebruari või detsembris, novembris niikuinii metsa ei tee. Aga maas ja super hästi maas, sest see üks puu, mis nüüd on siin otsapidi, tegelikult tahtis minna sinna sügavasse metsa, aga täna talle tuli. Täna, kui ma ei filminud, siis ta tuli õigesse kohta. Nii et selles suhtes uskuge. Tegelikult mul tulevad ka mõned raskemad langetamised hästi välja. Nii et peate lihtsalt uskuma. Sellise koguse ma nüüd jõudsin siin paari päevaga veel juurde teha. Siia taha jäi siis korter elamud putukatele, kes seal magavad, kes hakkavad suvel siis mu koori üraskütt sööma. Nemad jäid ülesse. Kui viitsin, kui aega on, siis äkki tal suvel millalgi tegele. Suur tõenäosegi tegele üldse. Võtan alt võsa maha ja need jäävadki selliselt sinna paika. See on nüüd siis põlluserv. Siin on traktor, saab sisse sõita. Siit edasi ma ei võta, seal on ilusad puud, ladvad terved, tüved terved. Enam edasi ei ole vaja minna. Kõik, mis siin maas, on siin maas. Mida ma ei jõudnud, on siin nurgas. Oli mõned puud, mis mõtlesin, et võtan hästi optimistlikult. Aga ei võtnud, ei ole hullu. Nüüd on vaja see siit kõik välja vedada. Kuigi materjali praegu tundub, et nagu polegi nii palju, siis ma tean, et siin lume all, siin igal pool, näiteks siin ja siin minu selja taga on vähemalt sama palju materjali kui siin lume peal praegu, isegi võibolla natuke rohkem, siis ma tegelikult ei muretsi. Ma arvan, et selleks aastaks on seda piisavalt. Saab oma asjadega rahulikult edasi minna. Nüüd järgmisel nädalal suur tõenäosega tuleb siis traktor. Ega enam edasi ei see lükata, lund ei saa päris ära lõpuni lasta sulada, et tahaks saada ikkagi selliselt ära, et metsa alune pind jääb täiesti terveks ja rööpaidega mingid jälgi maha ei tule. Selles suhtes tuleb enne lumeminekut kätte saada. Kui see on välja saadud, siis loeme puud üle, vaatame üle
ja kohtume nüüd siis järgmistes videodes suure tõenäosusega. Antud hetkel on plaan alustada oma suure väliköögiga, paperkonstruktsiooniga. See, kes Instagramis on näinud, see teab, et olen need materjalid juba vedanud omale töökotta. Nii-öelda soojenema. Hetkel veel täpselt ei tea, millal ma sellega pihta hakkan. Eks ma siin jõudumööda hakkan vaikselt minema. See on nagu praegune selline, ütleme nüüd plaani järgi järgmine tegevus. Aga kui aeg läheb sama kiiresti, kui läks veebruari kuu, siis võib juhtuda, et hakkame hoopis torusid maasse panema ja sellise kaeva töid tegema, nii et kindlasti, kui te veel ei jälgi, vajutage seda kellukesega nuppu, et te saaksite mind jälgida, et kui teil on huvi sellise asja järele, mida ma siin rääkisin, siis kindlasti proovige jälgida ja saate seda siis näha, mis moodi mina neid asju tegema hakkan, mis moodi meil see õnnestub. Antud hetkel lõpetan video ära, kohtume järgmises videos ja eks siis ole näha, mis me siis juba tegema hakkame. Nii et kõike mõnus, olge mõnused ja näeme jälle.